Kaulâ tan-tarètan, tadâ' ta' lopot dâri sala, ta' lopot dâri dhusa. Mangkana bâdâ, "Ghufranaka Rabbana." Ghufranaka, ampunanna ajunan Allah. Nangès. Ampon. Karena tadâ' sè lopot dâri. Dhâddhi, orèng-orèng ahli sowarghâ ghâruwa orèng ahli sowarghâ bânnè ghun nabbhi malolo. Orèng ahli sowarghâ bânnè ghun para rasul malolo. Tapè orèng-orèng jhughân, orèng-orèng sè andi' dhusa, kèng atobhât asapora ka Ghustè Allah. Ma' ta' èngghi orèng sè ta' andi' dhusa dhâddhi ahli sowarghâ, ta' mèlo bâ'ân. Adâ' sè andi' dhusa kabbhi ta' ollè maso' sowarghâ, adâ' ta' mèlo bâ'ân, pon. Jhâ' caca orèng nèka corpot. Ngalakon tèngkana, bo, ta' onèng sè matoran. Ontongnga, ghun orèng sè andi' dhusa, tapè sè asapora ka Allah, nangès, menyesal, atobhât ka Ghustè Allah. Pagghun odi', "La ilaha illallah Muhammadur